Amabhelula ngosonto kubona uqondo mafunda bezithono ntanda kuphakanyiswa is Saturday is the 21st of May 2022. Saturday ke lolo suku esisinqokole ngalo, siyacebisana, siyafundisana, siyakhuthazana, siyathundezana ngezinye imini, sidiza amahlebo. Namhlanje siphethe umba ke wokuthwetyulwa kwenhlanhla emsebenzini. Uyayibona lento ufumanisa uba umuntu uyaphangela but uyizombi yasemsebenzini, uphangela nje, there's nothing to show for ukuphangela kwakhe. Ide lento uyiva uba ihamba ibe nazo into ezihlebisayo uba kwaphayana emsebenzini ingathi bakhona bamtyela imali. Ibona uba lento lena ihamba idibanise nale nto sakhe sayincokola, ukudliswa emsebenzini. Leyo ke yi-advanced course ethile kwezinto zasebuthakathini, apho uzawudliswa khona emsebenzini, usebenzele umntu literally, abe nalo mntu engenzi into. Ukuba unida lento yenziwa nguwe, uba unida le yenziwa nguwe, ade ku-instructe ngoku ingeyo-supervisor yakho. Sometimes i-supervisor yakho kodwa kwenzisa nalena into ebefamba yenziwa yiyo as i-supervisor. Ukudlisile ke, ngoku sithetha ngokuthwetyulelwa intlahla. Sizayenza ke lento in 2 steps. Step 1 kuxa lento iyinto enziwayo ku-athekwa wena as an individual, but kubekho le eyenziwa ngumntu kuba ethwebula intlahla yabantu abaphangela apha emsebenzini as a whole, ingakumbi abazawubakho ngale mini azawube senza ngayo obu buthakathi bakhe. Sincokola ke ezo steps zombini. Siyazama ukutsho ke at the end ukuthi man, be careful. Zikhona izinto efamba uyazenza ukwenzela uba ukhuseleke kuyo lento yokuthwetyulelwa intlahla. Masingene ke, phambi koba singene, sikhumbuza wena mntu ofuna ufunda kwisikolo samayeza, wena mntu ofuna uzazela la mayeza kuba amanye awancokolwa kule platform. Akhona amayeza esingawancokoliyo esingeke siwancokole ngezizathu ke ezi-obvious. Sithi ke wena mntu ofuna uwazi amayeza, ungena kwi-academy where we run a long list yamayeza. Uthi xa likhona uqonda uba khange libe khona apha kule long list, uthi bendicela ukwazi nelithile. Iyeza elithile lona lenziwa njani xa kutheni, because is a school mos laa ndawo sihleli, kuyafundwa, siyawancokola la mayeza, sikunike even iimfihlo ezithile zawo amayeza. Masingene ke kule nto thwetyulwa kwentlahla emsebenzini, siqale ngaye why abantu bezawuthwebula iintlahla zabanye abantu nje. I think when we start with the obvious, abantu bangcolile nje. Intakatho doesn't mean ungumntu wena obhabha ngomtshayelo okanye unemfene yobuthakathi yasebusuku. No, abantu bathakatha ngokwengqondo nangokwentliziyo, ngabantu nje abazithakathelayo. Omnye uyenza lento because u-elevator yena so that nina ningahambeli ndawo apha emsebenzini. Those would be a myriad of reasons ke bantu abahle ezihambe zifuna abantu bathwebula intlahla zethu. Bayenza njani lento yokukuthwebula? Njengoba besesitshilo kwi-introduction, we'll start with simple before singene kule engu-advance. Kwezi simple ke mntana omhle, umntu unida part of you, into nje eyeyakho, into that is attached to you, into enokwenza nawe, because whatever that is yours, iskipa sakho, ibhlukhwe yakho, ibhatyi yakho, intontoni yakho is yours. Siqale ngale ndaba yokuqala, umhlaba. Yabona those who are office workers, nansi le office is your office, is yours. Eyona energy ninzi kule office is your energy, particularly wena mntu osebenza i-office yakho wedwa. Kuyawuthwetyula umhlaba ke, uthatha umhlaba rather phayana e-ofisini. Eyesibini ziinwele. Iinwele ezi ziyashekela bona abantu baneenwele. Ungacinga ke ukubana xa ezi nwele zakho iyimifakelo uyasinda. Ezi nwele ibize zakho, ubugoduka nayo lento, ulala nayo lento, so zezakho eza nwele nazo ziyasetyenziswa. Ii-leftovers mntana omhle, xa ugqiba utya isikhafutini sakho sikline, ungalahli nje emgqomeni, sikline. Into okwazi uyilahla kude idibane nezinye izinto, ingabi yeyakho wedwa, because okakutya besincokole mos umntu okuthathela ukutya, kuthiwa ubethwe nangothathelwa ukutya. Ii-cups ezi, iiplate ezi, izawuthathwa kugodukwe nayo because ibisetyenziswa nguwe. Just like umntu okuthakatha ngempahla eyithule ecingweni phaa kokwenu, ayithathe elayinini, ayithathe ewodropini, ahambe nayo. Yinto
enjalo. But yona nto besibhalele kuyo ke sesizawufika kuyo lena yomphathi wakho. Apha umphathi ufuna unyuka ngani or ufuna unyuka ngawe. Umphathi ufuna ku-elevate-ke yena, kuthandwe yena, kupromoteke yena, kwaziwe yena, ibe ngowakhe umsebenzi onconywayo. You might have seen wena mntu uphangelayo where umphathi wenu onomphathi wakhe is never wrong. Nalapho umbona khona uba urongo, ubone there is always lo mntu mnye onguwazithwala whenever izinto zihamba rongo ngubani. There's a reason why izawuba ngubani yedwa, iya ngee-vulnerabilities. Masithethe ngale ritual ke ethi yenziwe ngumntu okuthwebulela intlahla, particularly lo mphathi wakho. Le nto ukuzisebenze nantsi into umphathi azawuyenza, ikakhulu iba ngumphathi want to emphasize. Unless bukhona omnye umntu uzibenevolent emsebenzini othi ndifuna ukwenza ibhrayi, uzawuyenza le nto and ixesha elininzi umntu uyenza ngemali yakhe. Lo mntu will announce kubantu bakokwabo a day before ayenze le nto ukubana ndiyokwenza into ethile, ndiyokwenzela abantu abangamathile. Umzekelo, phaya emsebenzini kwabantu abangamabhele, kukho Dlamini, kukho Gaba, kukho Gambu, bayazisokolela aba bantu basekhaya. Ngoku ndithi mandibaphakele, ndiphakele nezihlwele zabo, ndicela ipermission ke kuni ukwenzela uba le nto ndiyoyenza ingabi ngathi nina ndiyanilibala. Xa ndibuya phayana ndizawuphakela nina kubi kwaba bantu abahoyekanga. Uyiqalo lo hlobo ke umntu le nto because kufuneka yaziwe ngabantu bakokwabo. Then uzawuphatha umgutyana othile ke unamayeza athile asiliweyo, very fine. Le mini yebhrayi ayi-anawunsileyo esiyaziyo sonke, kuzawuthenga utywala, kuthengwa inyama, kuthengwa izonka, kuzawubhraywa mntana omhle. Ukuba kuzawuhlalwa kuloo ndawo, uyayazi mos uba i-sitting arrangement ithi kuzawuhlalwa kule ndawo. Uzawusasaza ke eli yeza lakhe eze nalo this morning, alisasaza, uyathetha ke njengoba elisasaza eli yeza. Xa egqibayo ukuyenza loo nto uyenza before nifike. Xa egqibayo niyafika nina niyaziqhubekela nje imini leyo, sihla sinyuka kule ndawo kubhizi, iyaqhuba ibhrayi, iyaqala ibhrayi, siyatya, kuyahlekwa, kumnandi, yonke loo nto. Nantsi into azayithetha ke ubhele kule nto yakhe ukuthi jongani mandinenjana yam phaa endlini, ndibawula yonke le nto niyigalele kule ndawo, ndigoduke nayo. Kungenjalo uzawuqokelela okanye acele nje omnye wenu ukuthi khawundiqokelelele amathambo, yonke laa nto ishekayo, nee-toilet paper, yonke laa nto niyishiyayo, busula izandla wafaka phaa wathini, izawuqokelelwa yonke ke le nto lena. Xa igqitywa ibhrayi, le nto ifakwe eplastikini, kugodukwa nayo. Xa ifikayo endlini, depending kwilevel yobumayezeni, ukuba ngumayezeni lo nento zongqusha, uzayingqusha yonke laa nto, ezapapa, ezazonka, eza-cream buns, ezamathambo, yonke laa nto ayingqusha, idibanise namayeza akokwabo. Uyakhumbula mos kukho laa mhlaba ebewufakile, usasazile, unala mayeza akhe, uyatshayela. Xa utshayela, you don't really need inkunkuma, noba into ezawuba ngange-teaspoon kulaa mihlaba, ihamba uqokelela mihlaba. Le nto ihamba iyodibana nokakutya kungqushwayo, kuyathethwa pha, kucengwe ezihlwele zaba bantwana. Abantwana benu ndibaphakele namhlanje, bayalamba abantwana benu, yiloo nto nani benganihoyi nje. Njeba ndibaphakele nje, ndifuna uba baniphakele, nani ndizawuniphakela. Uyanicenga ke ngoku, aqhumise laa nto yakhe ayidibanisileyo nalaa mhlaba, na yonke laa nto ayidibanisa, ayirhogoleyo. Uyathetha, ucenga iintlahla zenu kubantu basemakwenu, kuba esithi uzawubahoya because nina anibahoyi. Umbuzo ke ngoku, kwenzeka ntoni xa yonke le nto seyigqityiwe? Abanye benu bakhuselekile apha emsebenzini, akho nto izawukwenzeka. Abantu baneziphondo zabo, abantu bayayenza into yokuklinza from time to time. Abantu bayacommunicate nezihlwele zasemakwabo. So uzawuthi xa ethetha abale nobhele, abantu basemabheleni bayazi uba umntanethu usihoyile. Uthini kanti lo? Uthetha ntoni lo? Uyabona ke ngoku, xa abantu bakokwenu ingabantu abakuprotektayo, bengambetha nombetha lo mntu. Same thing xa udliswa. If abantu bakokwenu bayakuthanda, abantu bakokwenu bahoyile, uyakwazi athi umntu ekudlisa bambethe, lingasebenzeli idliso, libuyele kuye laa nto lakuphela.
kuphele nalo relationships. Yiloo nto xa usenza into zobuthakathi, you must start by assessing i-energies zaba bantu ufuna ubathakatha, because it's not all of them abango-vulnerable, uyayibona. So aba-protected, abaprotectwe ngabantu basemakwabo, abaprotectwe zizinto abahamba nazo, abazikhusela ngazo ezo zigqabo zabo. Abanye bagcatyiwe, abanye benze ezi zinto kuthiwa zizicupho, ukuthi wonke othi xa ibiza igama lam elibize emayezeni makwenzeke into ethile, abo banjalo nothing will happen. Sidlule, abanye benu bazawuleqwa zizichitho, bazawuleqwa zizimnyama, abanye benu kuzawuba nzima. Engakhona nonogxotho emsebenzini, depending kuba vulnerable bakho wena mntu apha emsebenzini, omnye imeko yakhe izawuba worse apha emsebenzini. So those are some of the outcomes. One of the outcomes nizawubona uba lo mntu othwebuleyo into zakhe ziyaqhubeka, uyaflourisha, uyaprogressa, because he has taken from you. Abantu bakokwenu, wena mntu ongu-vulnerable, bayamvuza, because masiyithethe into, wena mntu ongayi-understandiyo le nto, when we gather imihlaba kwezi ndawo enga inhlanhla zaba bantu bebehamba kweza ndawo, when kuthathwa inwele sicenga ii-energies zalaa mntu, aba bantu bakhusela lo mntu weza nwele. Xa sisenze ezi zinto is at a spiritual level. Lo mntu wenze the same thing. Ukuthwebula ke mntana omhle, uhamba nalaa mihlaba, uhamba nezaa nto benizitya, omnye uthathe loo magi, loo nto yiyo, uyaprogressa. Wena imeko yakho izawusheka ibuya umva. Uzawuthi xa uye kusiyazi uyobuza uba kutheni into zam zingalungi nje, uzawubuzwa ngalo mntu phayana emsebenzini uthakathayo. Ufumanisa uba wena ngoku uzikhangelela umntu oligqwirha, kanti akathakathi lo mntu qha wenze le nto ayixelelwe ngusiyazi wakhe nexhole lakhe ukuthi makayenze, so that abe neentlahla. Siyayivala ke ngelithi zikhusele mani. Yiba ngumntu onezinto ohamba nazo xa ungumntu ophangelayo, noba uphangela phi, noba nibabini, noba nibathathu, yiba emsebenzini, yiba nayo into ekukhuselayo. That's number one. Number two, abantu bakokwenu bahoye izihlwele zakokwenu. That is why kudala into ayisenziwa every end of the year, abantu bebefika basile, athi ubulela umsebenzi abantu bakokwabo abasamgcine kubo. Ibiyindlela yokubulela ukuthi ndifidiwe lo nyaka zizihlwele, nam ndithi mandibaphe. Bakufida daily or monthly, wena bafide noba is once a year, kuba le nto ibanika amandla. If abantu bakokwenu abahoya, nabo baza kukuhoya. If awubahoyi, ubhele uzayothetha athi umntwana wenu akanihoyanga, ibe iyinyani loo nto, awubahoyanga. Ungenzi nale nto uba hayi usita wam yena ebewenzile umsebenzi. Usise wakho ugadwe ngabagade yena. What about abagade wena? Bahoywa nini? Aba bahoye wena as an individual. Siyafuna kukuyigxininisa into yokuhoya izinto zala makhaya ethu. Uhoya into zakokwenu, not into zakwabhele, ezakowenu, so that abantu bakowenu nabo bakuhoye. Siyekilale ke ngolo hlobo into yokuthwetyulwa kwenhlahla camagu.